Ndizi TV obwansu bw'omugusii omurubiri okubwatya nigo kuligererwa n'ebigori byonsi. Bienvenido a un nuevo video de Ndizi TV andonse soberana n'ekintu ky'abantu kukolera yasomo lwe mwanone yoko yakeliti kuri Jumatano byagisibiri cy'amarawo gakitizato kukolera niyo benenje oikomwe ewiki elino twarenge na Dr. Jazz Dinega ntwakoro Omogano waye kyakera ni gorengo mubo kabisa twene kina ande lero mbumena turasembeo kaltwa mwarigandi ndandato tebi torren ustunyukora tore kyakera igono Omogano waye ni gorenge omonene nande igori tukolera twa mwarene asenjera yabene tobadena kaba monainte nantokora monainte tenda mwari baga abanya wiki eri nkwarenga monainte mbono kwanyu bwateire njera utarenda sensemeri umutanda ochikubwati yobwe wiki eri konete tinegara bebi ereningo arado chakeri ereningo kwanza turamanya magoswa guchibosio alias tuatgareti mbia muno Brighton andi nago kiriso nandi tumiranire iga ekera turakwanira mangana ara kwanye tuatgareti kurumaega asama liete nguru kwa Dr. Tinega Charles Intabo na buna na igete gote basi bali mwarengo mwatotegerete inchi ngibwire nyanguso na sekenyero kya bunyansiaga na buna na ya igete gote banenga kina na bongo tebanga lieteli Dr. nguru kwa taline no munyagitali okurwalia jino mu nyagitali bwa masomo itaito yo gosoma kwa nyalde PhD hasi na bono kwa nyara kwa rukiru doctor ne reta itombwate ngubulire ndaba tegereri ba minto na batulire timwesinga na basabira amaya nande kabamo na intu pakomweli biasa ndabutari ko nyatwe kira seskuru ya iteli wana alikuwa chiroro kurwa seskuru ya Mosora lakini ndo takutora na enka ye familia waje eliyo kunya goyetera kwa jiri jiskuru ejikunya kwa retire familia na bumbia montara mayana ya trogito to kwanda familia ne asekera to kendrede kumana ndi PhD wa korre ebintu bine wa korre cyo to tebinga kine waje kuri kiptabu asekirenge ke Omogano yo ande ntunde yaka mbia mono nande amaene njino no mugaka bono ni mbwate family ne family ya nendo chi immediate na kolete a university 1995 towards the Omoelio 1995 nalio Kurumo University nalina letete family yane ngaleto mungino no kuru Margaret kemuntu sobere Nyamira ga alimo sobeti kuruoro nyasaga nja to nyolira abantu mwana oyo mumutangani sani kuru kwa Obedi Tinega igo murugite tate gora tata na tebete ese wikelinga na asirite 1994 oyo kabera kuru kwa Bochere nero mwana okabere oyo katata kuru kwa Keana na oyo kana kuru kwa Ngila Lewis Angira ninganjita marieta yeke Gusii na kigwete nanya kwanira iyo ya Montine go moneno yo kabere Bochere yo gatatu Nkeana oyo kanena Angila abuna bwa bana bane na bana abo bonsi ndochenga the last born one yo Angira nero chakogende university abandi bonsi bakolire university no bali na baro bagutama kibina mokenyo ndubwenzi mbaranya ora party ndinya saba bekesa bakobera inere family ababwire banyore na barabwase bakonya gutamira rende obugimobo kero Dr. Takerondo durase familia sinini didi kwa rwetaria osegwa kokaro kore university mugakomino na igete kurwaso bwo bwenze ngwa twari dibone birengere libingirene na kwarikiru mwagongwa dedomo konyerende na akibirengere bya kwirete kero tatumina kurara gotakite naye bano rwanyore no nige bagogeke ukorara watata ngwa bwate okogosoko nene sana story nindu yanenere enene yenkubwatia nero no alinge siri na jitenga muikera tukabe tukaende university ngakia yemo kwa beto ko kwe nchira ya tokosaniti sana because for one
tata nanjite gosoma nandi tata na tubigite kabisa ngatosome ingakia singa kina bali gotonyora utugambye nandi ndatebina na abayibuli baboniga nga ekero mubwata abana bainu tema kubatebye bakora umukia sogosoma umugaka igasirite kali myaka iyo lakini nanjite gosoma onekera akigosira because ndu gwichinde chiane na abaisike ba mintu ndeta yo chiete university into aba babiri bo moelio into twagite kogende university so my father ne banana na omongino mintu baba babwato moyo monene sana batagite korra abana babo na barabo bakuri elieta lyachire ndenge abana bachire university akamanya kuruoro agasira igintu gigatu affect sana ndoche ingakielia nandi mbaisike kotanga ekineke mukiabo gyachangiete sokulika kwa ne gitabu kunga facing the world from Gusii yani nkaligi limu mabuli tu abwate na tate njira atagite ninjira aliwenya kulika nera lakini taji kulika vitabu aliwenya kulika chi notebook ga nkaranga njira ya moyo kumuinyura bya nugo chaka ninchindike vitabu kikanchangia sana lakini nkia affected ya tu affected mono sana usira kwa bono wasoire itirio gwachakire ne karori itirio buno mwalimu bosa kwa rure bona mangana yo principal gusoma kwa ngi university part time university kwa gachire nane nge bokore kwa nge university amo no gosomi high school bia mono tigante benandi kurumaga gaunga in the year 2012 ni graduated in a masters in history subjects igacha 2016 actually nalingolete my PhD in history nande history bune subject bono kuruwa kerona akolete ninchagite bono chi university na bono nyole university ya Kisii bandangirite kero banyolete abasani bae ngo bametenga na akole bakandangiringa chaka bali mu ba history mbalinge bange mono because there is a time history ya abana batamituguru umulimo yo karaganga tubwati market bake bali tu abere tororo poni gatuka nande kero tu agule buna bona akole masters ngachaka gosomia chi university gali chi alingi byo tu aliko genda na somi nande na cha school na somia bugima bukagenda tujina na atikire bono obo principal so ngachakiraga agunchinganya ngubugima bwane bworobire because igento kindi gegochi gotaka gochekera ntimugite busa na achire gali na sombire nande kero kolete PhD bono ngukugasiri yo kenyene because to okora PhD urukwe doctor omeko gendo be dormant tuliko kora kindi to contribute andonse so ikaba ngumunguso nule ya noro bono nga pamintu kinakura ibintu mbire ga na somi na nchindo chibitali kwa adabu igapu niro konyora no kero so misori iyo okoranga gentegero kyonkeriga bono ekero inchenkolete line iyo embera raisi bono kurudeta kilia neke na kibikirani nje natebya abantu gujisiko galia samali gonga this is what kina anyorire kire sababu ya gento gitubose enchire bintu bigendete kororeka masters yane nyekolete kuru Britain university kuru Southern Eastern University egotoka Manchester no chiete ande na PhD yane na etite nkanyora bono nkaba sponsored scholarship ni university yenyene ega nchago sponsor okora my PhD program no achite kina robono medena habitualmente Britain twa chiroro nande nchina atikite family yane gana aliko nyi family bonere nke bunu mwana yo omokoboti no yakubwatia they were very young atimetu seninchina kiroja kina na bonda atenga abantu mbali nande okura asoma kurusi bali abantu bali nasomete kurusi bali nambe monkara banjete family yabo sana buna ne yitiga abasongitani bakomboli where is your wife yani banjite mbatagiti ko rumugaka kuraye bwika igo ngakirende yole family yo ngayere namba ibere nganya abantu bali mbanjita amasomo lakini nande taligazi umuntu nabagosoma gaza kwa nyi professor ngima lakini yegosomi ebirasi byansalbo sem primary usokole okole moko burugira mauga professing neligete vitabu bya sana lakini anjitega asheri intukenya kwa magwanyange professor tagete ede bosine university yakosomye ibintu bunebyo ngajikuli ubugimu bwanje family na enchira igasi abantu bali basomete bayigete Britain inde ngayanga the best way
wikambere sitoga bintu mbire ntakwane bona si program yetu kore lakini ekeruri si no na bona ndimu iga bunori iga bona iga Brighton eyensi no gosoka kwa kore kwirende ebwe tamangana mange yo muntu kale isikense ngao so njira bona deciding abono amasomane wikanya kore online in the Chester University garia in the Kenya ga ne family yane andi ngendete go ngwara igetore ndi ukama na bere toro Britain imboli o getabu kia nengire gige indi geto Omogano ne na bere to Britain ngaki abantu bali bago BF na taliti sana Britain nandi no nyina bamenye tombe titi na fascinated na taliti binte binge because I had a very good friend a friend who was really that financially stable and tayo na alutaka kugenda mu boli tangira ikobono nimanyete Britain ebinte binge sana Beyonce ayo ratake kumanya njebune historia ni nimbi bwate ebinte binabiroje na maiso biyesana ikikardo ndete Britain ye karwa cheto boni wate to menta masomo ani ngia go kwiriro menta masomo daktari masomo na maya nambe mona ikagoteba ngekeron kutigo bo principle na butikite busayo na atikite mbwate sababu ngansome na wasoma uko na ruche kunyara onye tinko kwerwa inso school bona kabisa na kikiagera moyo libu gutaka gosomucha na kikiagera abantu bali naro libasomete nanga kibali bia bangusa mono na inche na feelinga itukukiara kini ngocha gutoka ndi authority ngukwana lingana usinyale bagukwana leo tebanga according to Dr. Tinega na igubuya na inche ngane authority na inche na letire semigete ne bando sisinde boni kine kikiare ngumu so no monene na andi nkanyora ngekero somete mono mbebe itoke ndi gukubura nyumba igentu ko libuye igana yo gutara sabantu bandi kiri bwate gete ko linge gukubura so nkanyanga wikamenta masoma ane biyasa bono montrale scanner uratake amanyenga ki process yo ko enda Manchester eri mete asubuidru mugano nandi bono doctor mudalo gutaka amanyena processing akiyarenge ne na bolo nyana na te komenta masomo turamotebya sinini ya monege ndonda ba subwenge aso komenta masomo nandi special needs chesiko ambe ya mono Kenya ga bono tweikire Manchester bono eliere UK ende Britain hai process ya yokogendoro nere enkorake ugo koligi visa chiria chiebonye tubwate passport yo chake konyora onyore ogende embassy gali okoli interview kugweta anya kwanyolire admission ye university getegale because yo chinchira online otaka koligi nchire ndio sana bugo chinyora pass kurugagwe onye bakugwanchira kono ni chibesa linde chibesa je okulia chigokoira adina tali bosongo kogenda na satambe besane uikonye tukabwate tubiye igo ukole no numuchango kokogenda gali nandu manye bono guchikolemereria uru mu Africa kinomete enseria y'abantu bali na barumba guroje ngono mu Africa omanyite nonye ni class maso ule mbaroje ngoyo no mu Africa so guika olemere psychological bono guiko chinse ayogende ngana matemu amine amasomo kwagenda osome okole and definitely lende kero rwete go guikoite teo kora kwenda lakini bwate challenges jansinga ikwanyiruse ndi umusani inero ni bwate kwirendere ntambake that ekerondi kiaware na asigite asimu na wone gitabu imechanderia asali kumbe nonye na asura abe igendo ngiro yake mokirikia andi kina teo ayata kuligire no to go rasu muchandole agantu nkalinsa gwa sule karwa kaya maregi ga chabugira ngo gali ari guita abantu bari gutumia mariyo ye kienyeji paka including okunywe echanganga ne riyo ya mareri abantu bagakwa PPC group getege torori ga kachibiche chinchira abantu bari gukwa ekagende koro kichibiche ichyo ari UK wono Britain umuntu geta karori anya kuligi chibiche chiri akarori rieta kiagware secondary umuntu yakataka kumanya nga kiagware yenga yere umuntu lende obwate nera amanyiga ya mabira yere kiagware kera kunyiriya akanyora ninchende principle ya kiagware tukamanya kumanyana n'umuntu yigo akaja gutwara omoyo n'obusaninga sina una abantu bagukwigo I would also like ingani na yoche iga igorore nga kitomenyete mugano yitu gete no mutambi go na chiri Britain na nyigo igorto tena priso go tutu go rentunde entangan consumo chudo ndo mutu mosinini tete bena
no kwa yaitirikia warali ya kwegorete buya sana yani symbolic ngoranga inchiri nako enda kia wale agenda 12 kilometers 24 kilometers lituko umeke ngali nende nande wasekera unali na chi police wochinde twa komera cha kubenga kitata na kioko genda igo ono oyo nkolina na chitire chiriga iga chikorumwa wacha swa nyumba chinale ko na nesa wali ntambe ngamana ndi kuimuka nende ngagenda nesa wali ntambe ono turochinga sai Biasa principle mana dia kan Britain kanya kuali saya juga kuali mpi kanya kuali tiro mana kuali na tiro dia betul anda semua tu pokok mesin tu kue na mana atau tadi na mana kuali tiro kuali kuali somir mana kita nuju tu kuali kitab kira-kira gitu kira kira mana cuma itu sekian Ndizi TV once mosi ya tu na Dr. Charles Tinega hau tu Omogano ekuru wiki eli na nugu tu bado ntura ayukola ntoke anda tekia Omogano or interesting na Omogano okonya na ayuske uchibosi no enoli wakura moyo tu sekian Ndizi TV once mosi. Yabu television ya Ndizi TV vono na bukura yubunchulia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichidi chonsi eliubwikere abaligeri ya kuruchi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Chinyagetari Njiraroro Korende Ram Hospital Kisii nebwate birenko vigoro byobokoreri asubo bwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic gose maternity na bogokora consultation mbabwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis nkubwenia bale emechando ya maino na boigo amangana yebirole bya maiso oko baruo goke gosoko baruo konene na boigo mbabwate obukoreri bwa ambulance chinsemero ngibirinainye mbabwate chinchira au chugwakanira egati yabo chire NHIF AON Dental na Linda Mama ase bali yabagotumia NHIF tibali gwakana besa chinde chigoro magega yoko bweniwa buna inpatient naboko batarera asenyegetari yabo ya Ram Hospital eyuera ngene kigambiro kia Kisii Low Codes goseo ba kiresimi ase namba enoti sano na ibere isato kianda ibere isano na isato kianda Ram Hospital Kisii, health first and health always. Ndizi TV ubwansu bw'Omogusii. Ndizi TV kredo ndete asumburu mwana na sema robo ya boniga angwa kirambie mone kru karanste asero yao ndete tubati asenjira ya bene kadona Dr. Charles Tinega gotero mwana kapsa pono ngokora kare masters kurwa sensemo ya Britain kadena nandi ya yagito kuri kitabu ko ribono ngakiranda ndete bokore rwae asema robo ya boni daktari nandi karibu thank you Omogano mononte bukuri kitabu gochete in 208 nalio filetinga nintakire boli ndike gitabo lakini nende sawo chinguru kitali ngororo abundi bado birindo mwalimu boneka nacha nagenda Britain nkanyora chinguru kiabero sana na rosiri story isaine ekogera gugenda isabari eria koirana nkanyanga omoyo chiri kabisa ngani ntakire nte y'abantu bamitunga gitwakinire gocha bakastoikirete nande mbatevi obugima bwoko ba chinsi cheisiko Omogano yekero ngonyo bikirania munganyanga isanire kabisa n'ubugima bwane naberire buno mwalimu
kobu mwalimu principal kuira na back na andiko we class kuchaka gosomi ubugimubwe ngafiri ngambutakire ntebya abantu baminto ngakibole. Number 2 nkanyora nimfire tibirenge byakirenga tali elasimu Omogano umuya ose history ngiya ebe yabantu abanene boka njitoro kino umuntu kurunsabo sayiga mwalimu bosa ngafiri ngano ninche nembo mwalimu ugo nimbwate story irabe very good history y'abantu baitona ngakibakora tikwende bachite ekagera bono chinguru chigachanga no kuikandike egetabu ngachakira egetabu kiana bono kubika mangana yonsi yamo kikabanga na kigetabu ukulika ya history bono iriyo kanda pretend ngoya kwandisa indi walimu kwatigiro bono na atigire ubwalimu nje nabere bono umu kwirende na atigire ubu principal tali ubwalimu na atigire ubu principal because wakabona umwalimu nde bona no mwalimu nje no mwalimu nde no mwalimu ngosoma bya kabisa biasa nego skuru kyo boni ge skuru ingaru stirio bono mabo kongbu abete stirio tiringo nyakogenda ngogeta nje na kodira mangana onsi bono ningosomie university na cha secondary na somi egachiga ikiratie siga chenchinga onye muntu ndugwensi ubwate grade buneki na abwate usobete brief gochimage gagagu uikairane nande akole atuale sama administrative responsibilities bono ngachigotaka gokana nandi ni nabongo tano wale munga na no bisi sina chiete education ko tebanga njetinta geti nande ko ba deputy tinte ko ba principal tukamwachibono ko likerwa lirube liogo discipline na lina ajiti ko ngabona lende ko ba discipline ko na egasielire yingo nyakogenda university nguchiko chakabuno muntu omugeni na benefits cyane ni kingi nguchiko tuta ikagera nganjira nabono nkaruko rwo mwechodi nkamanya gutumu na ande guchi skuru ikuru kumosisa ngachiko chaka ko mo deputy mosisa yes no wale bakabona ilikuwa yete Britain yale kwa sababu study leave yes yes anga kibo kwa barua ndreta skuru ye skuru mbiere kono turugirende leadership ina ande responsibility chiachire nonye chibwata mangana amangi all I want to say no go balance between mono na bono lero ngogenda mangana mangi na ya supervision abana ba masters batagite kogendera chi kwende chiaba na buwa bange tugonya konyori ndugyo kagiya che kababya na ndirero nganonye ndi stili omwalimu wo we are able to have our classes through virtual programs bantu no bagosoma indubuneke bono yonde indubuneke university yonde igolete igoro our president Ruto open yes that is exactly what is happening now ni university nyingi na bachikosoma na bantu babinjiringa bune biasa bona kwa jagiruri kibitabu bia kitabu gitangani ngirekieke tine kitabu kia ni gitangani kikuru ku guidance and counseling for teachers in schools students and the teachers guidance and counseling ni I don't know busine neve buyagoge ukiorokia yes ikine kitabu kia ne guidance and counseling kina kitabu kia ni gitangani ni kitabu ikina kiligite esauria na nyorete amangana ngotebya abantu ninjira guidance ngonyakora si school chikogenda amangana alinganya bekira niamo bigusi andongo cha balinge bandiki bantebi ocho tokonyere mwana gite school sinde yani kababono nga na amangana ne twinjira na akole kwirende na nkokonya abantu na afiretinga onyu mwana ogokino takire kokonywa no mwalimu kuika atuale njiringi ya wa approach ya mangana education chi stress ne bintu binde ekekabe kitabu kia ni gitangani yes kere published na Ansemia publishers kitabu kia ni ya kabere ne kekurukunga facing the world from Gusii a memoir kitabu kinagero kyo yongeli gitebone kinekibwa tumugano ekibona kibwa tumugano yibwensi na nari gukwana alionsi twari gukwana na to wenda tukwana amangana alia no robona ali maga ngakina kinete ngakitwali kurwana chisegi because nchinindu andisi ya matuka mangi cyaba mansai na bagusii ntukiete gutwara
ya ringi ngani nchire ya moyo kuragira ntuchiete ebinte binge so mugano yonsi nganye ko ligwene nganyibekaga ani ngamanya kogenda bono preteen abantu balinga kibamenyete parabu agini sine gose bugi mu bugwitu tubwatega ye nkabubekira ni bugi mu bwenzi ekagira ngamagolika this is second book igetabu kia gatatu igekurukwa yes na tinkerete tigocha igekuruku study and examinations egine gitabu ke gosomia abana nanga nakibatakiri go prepare basome pa prepare bakora amatemu including ririali class maende to gukora amatemu nkiatakiri gokorenga kiria so igine gitabu kiane kia gatatu it's here. This is my third book. Kitabu aba kikiro gintu changite na nzenio monyene asoko kilika. Ono liende kikagera bono study and examination guide. Ikingili gitu biasana sawa na balba uchi kora matemu no bagosoma baranga kibagendete go prepare pakanga kiba kora matemu abaite. Kitabu kende kiroro bono kiri ne publisher. Nkiraso bakorogia ninge quality no kine publisher anytime wakoro yetera na kiro gingo soka kire iye kuro kunga the Gusii Misiri origin the Gusii Misiri origin rainmakers shrines and modern divination egine getabu mono kigireti ubugima nga yomo Gusii arweta abagusinya ukwanu bale nga barwete Misiri bukango teba bale barwete Misiri efiori ya Misiri na nyibwatiri paka na nyolenga nga kiere na manyire konyora rain making ni Kisii ni Gusii asaba Gusii umuntu narole ko lete mbura omunyibi aseke Gusii okoroku areas muntu yondete yonya kumubwati amanye ekogeri kiwango kiaringi kiabasakawa kiwango kiabotenyo abantu balia baringi Gusii ba mana mono bono mugano bw'umugako yokoroku areas yokaletire mbura nonyu bwatu mugimapi ngacha gokorera omugano okay ninkwanete igoro ya shrines ya sakawa shrine amone shrine yende manga elitokoroka ngangora mwaga finally ngakorera omugano bwa enchira rero divination yagokoru abantu mbalisiwa obunyansi Gusii kilinki kiliki agenderete abantu babwate divination yenga iganga kibaringi imegani ina riri sigetabu ikibono kiri like kirikoso kataikende osuna tukwane yes ebibono asibitabu byonsi kwali ikibono buneki guidance and counseling umuntu onde bwenso gasoma gosegere abana boga not really actually igitabu yeke kinabo gosoma na abantu abanyagitali nabo gasoma abantu ba family members umugaka nabo gasoma umungina nabo gasoma umwana abago gesoma utatigarende nimbwate chi chapter ga uchigo deal nenjire skuru etagere ko barani chi chapter jine chiko garabona na amachikokeringa teachers and students otherwise undu bwese nabago gesoma unabona no kaligete na the parable of foolish bee oino mugano all very real ekeronde skuru yekiyo enjokeyo ya jiderumu se obisiane ngachigotaka konyeseri gakurira kundasa na inje na alikonya sel kuri nyumba egerensieke because yerumu na bwategere ngonye konya na alingi igakurira kunda sanka gechunga sieko murangoli the following day ngachigocha nkanyori kwirite mesa iguru nkanyiri nge njuke onye woni iburi ribura nanye televeti bono namanya ukirete no bugima bwito asabantu ingabuna bona abana na babana bayibuli babo bakubate guso umuntu omwana nakubate bya mangana gite banya siereri banda bamuramba bamubaka malieta buna abana b'isukuru bakubaka balimu amalieta at the end of it all omwana oli cyogwa ubugima bwa bwasalika atayinyoreti ng'omuntu onyataramete omwalimu oli onyata mispietu chiso omwalimu oli angabo sama wide ali omwalimu oli alakomwa muchaka mokonya alingi wonu omwana oyo korera koba a foolish bee Enjokendi. Entubate ya study and examination. Yes. Kiroki egego semia bantu igoro ya mangana ya amasomo. Ngaki umwana agosoma, ngaki agu prepare, ngaki agu study. Ekera amatemu akire. Ngaki atagire okora amatemu. Muri mundu bwensi akoba examined. Ngaki atagire ku conduct during that time of examination, ngaki iri agende tokora amatemu egera iti. So igicha akirite kurumaega
amangana yogosome kero mwalimu ari class minkyuta kire gokora ngakyuta kire gokora consultation guchia saba ali mubao ngakyuta itegero bwate private bakwende studies ngyuta kire gokora o prepare bya guchia sama temu kera matemu ali akire bono kwa irulisa kareria mesa igoro kora kwende li answer question echo ngakyuta kire go igokoligererio liondo kolikense mogalia ogendete kolika ayo akenso chake kolika muranga kwa bulru point kolika bose oliekera tai kolika na ayo gotiga kolika so na kombe bintu byo nate byo mwana inkiata kire gokora kerara samatemu ingireke facing the world from Gusii. Yes. Kerokyo ngaki keokonyo mu Gusii kyarano jena Gusii nero umurekerete mono ne history yao tinega ngaki monte kara somire nkyanyaro manyo bonge kurwasi gitabu asige tabu eke actually tabu eke na kekenene tabu eke na kekenene sibionsi na kingirete chinga kinyinge mono kulika ege tabu eke so keligere lime kibwate megane miya sana na mbeye makero tugukina ntwa bwate mete ne chiombe ne chinyoni na bintu binde byonsi bienga kigire ruta ikorora unabona nindweta marieta yekigusi chinyoni over 40 chinyoni over 40 species chiali gutuka gagu ekerubo ninkwanete igoro yekerubo ase kebuse kiali gutuka moticho ringa kioli gotokonya oire rusirire bantu bataiyo ntwagajire twachi gutwara abana mbali batamete ngo gutwara ninki ngabiki bose nyitiki chiali gutwarwa abantu bali kuriye Omogano ininyorwete gagu abantu mbali abange abaliki abange balikire igoro yechinkororo esigi abamanyi amana abagusii incho monyene na participated bitabu bine ngosoma nanyora Omogano roro tuli ekiki akabeire obuli mumburoro Omogano ndwete gaiga nigole real ningokabera bamura bali bonse beitetuera mani amalieta bono ndegete gaiga esegi ngaki yali gochaka chisegi onye segite yajagite 1992 egachaka chinsagite ekarwana bakegachikoera nkiki yagerete kaera abantu ngaki bachandigite Omogano ibwensinganyo bekagago so umuntu dagete komanya igoro yobwamate bwabagusii n'abamanyi Omogano ino bwensi olega buya sana Dr. Tinega tikatenda sensebiri umutima kutokwirana ochikuru abasengwa bo mweri asindunde ito yo mwenande yo mwerio nando chikonde ngakyo parents kulike bitabu na mangana yo gosomi university na gosomi ase school ye secondary ebyo studikulere ko chikonde na challenges kyo wetera asensemo yo kulike bitabu kena gora gaja data agora kulike bitabu nande siri kutwaja kubya ekero kulike bitabu nendote gojera mujiro ndebya yo ekero to goenda sentundende yakatato mwantu mweto skena ndis tv one sumosi kwena tore asindunde ito yo mwe Ndizi TV ubwenso bw'Omugusii nigo bono yakonikerundekerene nagokorentera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkor bw'Ogusii neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigogotonyora asete kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'Omugusii. Esukuru yokwegelio Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mbabwa tubukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bw'Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bw'Kibus CE heavy trucks F
PWD chia bantu bali no barema bwigomba bwate short courses chia BCD na B executive obuye bukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyonsi uratakaseri tuko nigo bagosomya umwaka mugima aborokia babo nigo banjire nikiumbe kiriye gikurigera y'ubusera buburundi bw'ikigali gia NTSA buyo nkwigirule asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV ubwansu bw'Omogusii. Mwancho muri Ndizi TV akroneta koba sumuru mwanone nyura tora sense mo mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News digital boy sense mo ya YouTube na boto nyora Ndizi TV News onya chinga ki aboto tweet at Ndizi TV News asumuru video yo ngoto na Dr. James Tinega ande to twerera anga ki achakiri kuri kabone vitabu to deviri vitabu ari kiri kabono mbine ekere kende kereriko gisiri kubwato bwangoiga indegeje tokerore na ki anyarega okirika anto takabona la dena na kia uparansi vyonsi ekarara sobo koreri wiskuru gosomi university nemiremene ngakyo uparansi inde vyonsi doctor biamona seli swali elio ndaisa batebanga gasietelinke kulike vitabu ogosomia tali gasinsi ni nechi gasindi chi family njiro romete igotali ebyo ko chakole kwende but I want to say this inga okulike vitabu inkolike ntuko chaka once yani ngabono ngango ikali tuko gitenkaranse ndike gitabu no I want to advise na ninte basabantu bonsinga okulike gitabu ukole continuous unabono tuli naye ga tukugamba lero iga do not be surprised na matukagocha kujimotu ngulika ndi gitabu ntebe ngitwarenge esere TV ya Ndizi mangana kitwa shete ikiga ko gitabu kiya sana so I keep on writing ituko ndiri ora nyole ntini ngati ndikolika no ene skuru sinde na bongo feel chinsa iga na nyole je nyugete ngani ntumugete usina rori gento gete igongo ne bani gali mende nkogende sabali kena inyuire ngigento kiri na ata gitukolika giachiro mutu au nongo kirikira ana kinde to advice abantu bonsinga ondi wense tete kwa bomuliki to chiko ganyanga nkole form 4 nkole university mawe chaka kulikano ukulika kuli continuous so that ekeronde school nkulikande ekeronde nyumba buone nkulikande ekeronde no Kisii town ndi mugeteiga ncheka mudiko bora ni sagandi kubora na beke bindi byonsi amoiga finally byaba egetabu igotali kendo gende ndaje ntebe ngabono na arosiri kulika nkurati go mwako mugimano it's just continuous endo tongo jiriri na bono kwari kita bigera ndo bantu bara teno ne kara batero tena injine ndo to yanje tenkaliga no these are the facts echicho facts chiroro ti ndoto ti yegocha onye ndoto irache ndiro ngutaka korosi statement gitembe kela ini geteli eso mekebia nacha na nyori rieta gitengeri tena ari kulibeka asitiri cha korosia statement yeri egento gelikigwe kanebia lakini ndoto ndite yegocha una inje bono asama ngana history these are the facts chiroro ora nginyori egere manye ko genda nkibikoro biasa daktari kerto ko dikebitabe usukwari kebitabe bina bane ko dikawari amonto na rutabwati ekarja yoko bisoma advice ya wetera somo ana oneliye puno monte na bakeroje na study and examination guide lakini data kitiko bisoma advice kiora mwe uri utabwati ekarja gusoma actually omonto utabwati omoyo bwo gusoma igomba isako motebinga na misiti gento getekia ogosoma korokwe igutakire ko basi 20 asinga ki yabono tuliga abantu tigatosome that is one major challenge abari kitogo face naboko liko mugano gitumuya umugano witochi konyora muntu anyo some andi kwanyo muntu okuboliri iswali yegento kelia
omugano uria urigeta sigite nale gotebia antu aminto nga ogosoma no kwa maana na ogosoma nkuria sigita unike bono kiane kiraiga ebitabu ebyonsi ibi nimbi begeta ase ne bitabu bigosomwa ase ebook mbirese Amazon ingomuntu onye gokorosa gosomeke e hard copy ye na boko genda sisimi yao uigure gitabu ikokenyororo ogesomoro pone culture yogosomero asitwikirite iga baminto tiga twanje gosoma imigano yitu story chitu ebintu ebinge semi nyinge ngosirere esauria abantu talinga terikiri lakini esauria abantu banjire bintu ebyao batiro gosoma kwirende so my advice na eri yonga abantu baminto anjo gosoma ebitabu twalikire ande guchekera mo gosoma no kuguroko ngogera kuri mwatu motivate nonye nebesinde yatoka because imbali baratake kulika information eyo anyibwate bya sana lakini asinyuko ge publish ninki igitabu ge publish it's a lot of money nkote bya abantu baminto nekera mwagurire bitabu ebi bono ngo twamuri chinguru nko amuri no ndo omogeni chinguru nero nyara kulika bitabu bya so market bya sana akiruduraika asensebili ya general aligweteira sinini yake kera challenges nyiro asobima asibitabu ebiro bikubirika daktari challenge kiwetera asokoleke bitabu challenge ya mona nateva ne chibesa konyora chibesa burungi ukulika gitabu nchire chinkong challenge ndi ya kabiri ne kere gitabu ya chira se publisher chi publisher nchiro ra tumi gitabu kia kemenyoro ri miaka pakona na yoge echu bono moyo libu gutaka kujikolike binde kusubwatuka no bwatuligete unabona actually I have 2 more books ntara submit with ya publisher because ekigitaraso kakende na bigeto so ine challenge ndi toko likwende tokonyora challenge ya gatatu na eri yo ukuri kigitabu kwanyora abantu bago discourage igitabu nabo kirekia lakini bono bantu bando bagusinyunga nkibono igitabu onye kolika kibesi gitata nkwali ko kokorera gasiende utakoreta gaiga no gora nonye no gorobulemo gusi kolika igitabu na wona ike facing the word no bulemo gima ne gari ngima bono discouragement yenga igo undo watebingi tokorere bitabu bono munya go publish mu bitika tokore kwirende rero ko genda Google kwanyora almost every information yotagitoro ngi munya okore kwirende so those are some of the challenges nchenda atebe tugwetera mona sukulike bitabu bizana as general rorende challenge kioro ja sobogima gwetere daktari baka yawe kirige challenge nere yes kira mayari gwako ya be challenges ni chinga sobogimo umetobono bote ya mwibirega challenges unabono ntebe nuro chibuna tomenyete ensi yitu setu igiti ensi yitu igiti gaiga it is not no konyora kabesa kuna teba nabokora gantaga kongu no gosomia abana bawo naboro buno barakora nuri kira abantu mbaligeti umuntu natekire abantu baye baende school tali uko bekase ekwende challenge chinde njiringa nabo umuntu gutaka kulike njiringa buneyo kumbe kwalikire gento geteke ko genda against abantu gite bakuimugirira bawo kubolinge gento geno kwaligete iga gosingwantebete nkwandigete gali ngwantebeti these are challenges to konyora buno boni challenge chinde I'm sorry to say umuntu nale osomire gitabu ke guidance and counseling osomire omugano yo the foolish bee enchukendiri umanyire gotumye omugano yo bose ne saulire n'enchirende oyo bono kumboli ngeke songe koligete gaiga nkiria konga kyolengeretia abantu go chakoli kwirende tulikire gitabu gekonyara gosomeka bono utaka gotwaro bosoku ngaki baminto umuntu ono ngakiantebe na bera nyale kanura anda influence ya gento gete lakini these are challenges umuntu umuliki gwetera kwanyora umuntu no gote bosike tawo kiri bobe toligete mugano uri buno takire koba ebintu bunebyo so ngento keke uteba so mabwao Dr. Tine egento nteba so mabwane nikie kemo twateba kyo kuruo bwalimu obo principal woche ekwirende omwalimu we class challenges bosobogi mu no bokong sana sometimes ngikiro wataka go feeling igongo tiabona you know at one point nkoro kuole a principal at another point
pono tuli principle kulingana abantu njera bakwana because as you sleep you are always grade gelu na wakenya to kwa principle you remain to the principle ati abono ko chakuli challenge yo bokongugwe orobwe na bonkoranga tindi kunyara kugwe baraisigo igetegete mbere asinta lwenya kunyurigunga ngaki nakinde yes daktari kangwe gukora kere kigero kyoro jobona talitinega tanongerekera ebintu ebingi sana konye talitinega angemegano neriga igange taliko koli kwirinde etamanyiri lakini bona ya manyiru anta bangonya sana bande ngonye taliyaye angantunyure binangaki omurwani getoli kurwanira mani gali yaitetu igondranga ni muri getegalia onye talitinega abantu mbara bangi nasomiri baitire kurwa abantu ba university ocha paka ye secondary bago konyora bulungi bakonyora bantenga onye taliyaye anga intuntuli gintike tokolite kwirende toleboniga onye talitinega anga Brighton no nyine family yono yanengo etogeri na inche onye talitinega anga family heavy sana tinega ero tureti gukora nasi maroba yaboniga tinega kolana naye kwaikira asiwathe iruse bado I want to thank God. I want to thank God ngongikiri asa ata ntakamanyire bose ningikoro. Most of the basics inche na bonkoranga bono timbu atukonya sena nkonye tegawe. Lakini tindaika. Ebitabu bya nembire maga ebinge bitara akore kwirende ntara sokia ntagitinga bisoke ekera abantu baminto banyale kosoma kurworo. Igonga uno muntu nimbwate sintaraika nandi ngosabanga kingokora nikegawe. Piasa endo gekeri bwanjete tinega hope yaonererie okolike bitabu I love it yani ando sisinde je na bongo feeling anga na contribute ya sukura na gosoma kero na nyori gitabu ekegeni na bonta gitenge some sana na ando nyikunyalika nangi akwaye kebikiane ne finances chigotaka koba chinke yagera rinde ntugo nyara gukora gwikiraga lakini ino mo nege ntunga njete sana gukora ase familia yao abana ba obwate undi naroro genero karakari bono jakiro da yes nyaruka nero buna bono naruka bochere she has also manuscripts yali gite nere agachite because yiri nkwangelize nata gite kago cyo gisoke busigo gi publish ingakiyaye nera akole kwende mumura narukuru kwa kiana na akora ko data ni kimathi numuri kyumya sana nande ibintu binangora amatebi nakole kwende ndikiriso nindo cyo mungusoyo pogo bukoliko olese abana bane biya sana tinera takoro basembwa bo mwero jasuma jumuri otorigereti asemaroba yabonia kolinde karo kuro basemyo bo mondra rotangitia masomo otena nkitonya gosomera mondo na nanyora de grade gete eraga kolera gore diploma kolera na kiora mo basembwa bo mwere asemaroba yabonia trato koro morobi na very good omuntu liambia mono gakia soko ngali bageririo mwelyo ntebenga abantu bali baminto batavuga ati moyo mono bwo gosoma omoyo bwo gosoma gokonyo create gore giracho go changora tema gosoma soma injirenge ko nandi ko gosoma abana bali school bonzi ta gosoma ngota gete bosinta atumino gosomera bosino muyo muibulio gosomera soma kumete no gosoma nae bwe komanya go chikokonya tali aba ekora intu bono ndiro konya baibuli kende enga kinere yigetigatiga iga abana bachakiri gutumie bintu bya baibuli byabo bibiro bugema bwabo gochimotuga yani amasoma ikire bakuri baranga bono ngingo chigosomera gote tata nabwate obulemo gali ngo chakogenda tata nabwate duka gali mama nabwate bintu gite tigamba tebinge bintu biri birororo biri ne bya baibuli baino kogo soma kumanyite nga nayo gochwe konya obugema bwao tali muntu ndugo chikokonya biri byoroje bya tatu minu bya mama mina baibuli bawo biri ne byabo finally ntebeiga abana mwensi people sabantu mwensi pimontegerete siboniga amasomo no likibungu kyobugimo bya gochimotu tosometi umete gogosoma tugechingo ko chiawo chibebia igogosoma ubeke chinyeni cha ikerundu bosaga ticha kawo chibebia tagosoma kolengereti nangu chikulikuole mirimo tiyo bone guchikuliko chimotuga iga amasomo togosoma na ali tutwale ubungaini bwitu tweka tweroseli ebintu bitu
turagiri guchi mututo bensi akini olengere linga gogoso muchi kolikwa ekikero kina wese ko nyora igosa lidichingu nando wese ko ba discourage sana se amana yo gosoma so na ukuna bugwa cha ko so mikwane si emarogo ya bone Mbemo daktari diamono kabisa. Thank you so much. Boniga mona sinjo twaliga mbemo no mwanjumurire tingomenda gosendusi ayunaro Dr. Charles Intabo tinega anyare ka otodebya semaro na amasomo nara yengincho bona esoma elinde nayo chiko twale gasero kyao osuje sama tukaribosyo twaro tukobuya eliane Brighton Bakoli.